Ah, piove, che bello cazzo Ha iniziato a piovere e io ho detto no dai tanto smette E andava, andava, no dai tanto smette, andava, andava No dai tanto smette, andava, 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 tanto smette, andava, andava E passate un'ora e mezzo sono completamente bagnato Ho anche le palle bagnate, i calzini, i bagni, guardate le dita Sembra che sono stato tipo in vasca da tre giorni Sì, io mi sono fermato, un po' un po' ho detto ma un po' basta Mi sono fermato, ho preso un caffè e mi volevo cambiare tutto Però non mi sono cambiato perché tanto, tanto smette